حفظها الله. الحضور الكريم، تقع علينا اليوم مسؤولية كبيرة لضمان مواكبة توجيهات قيادتنا الرشيدة منذ إعلان عام 2015 عاما للابتكار في الدولة، وما ترتب عليه من اهتمام كبير لدينا لتعزيز الابتكار في قطاع الصناعة بمختلف مفاصلها وقطاع الطاقة. إننا نرى بأن الابتكار يمثل مساراً لتحفيز النمو الاقتصادي وتنافسية الدولة، وفي مسعى الدولة لتعزيز منظومة الابتكار في مختلف القطاعات. قد حرصنا أيضاً على مواكبة هذا التوجه، وفي هذا الإطار فقد انتهجت دولة الامارات سياسة متقدمة لاستخدام الطاقات الخضراء التي لا ينبعث عنها غاز ثاني أكسيد الكربون، لتكون أو لتمثل 30% من خارطة الطاقة في دولة الإمارات بحلول العام 2021. والاستخدام الطاقة الشمسية ومحطات الطاقة النووية لتساهم بتخفيض نسبة الاعتماد على الغاز من 100% إلى 70% بحلول عام 2021. وقد قطعنا فعلا شوطا كبيرا في مجال الطاقة المتجددة والبديلة، بل وأصبحت دولة الإمارات منصة متقدمة لتصدير أحدث وأرقى التجارب في هذا المجال الحيوي للعديد من دول العالم، في حين أننا أيضا سنغذي شبكة الطاقة الوطنية بداية عام 2017 بمخرجات المحطة النووية الأولى التي ستدعم كفاءة قطاع الطاقة واستمراريته في بلادنا وحماية مواردنا الطبيعية. واليوم فإن هناك مساع حثيثة من عدة جهات وطنية لجعل تكاليف إنتاج الطاقة الشمسية في بلادنا أقل من مثيلاتها في دول العالم، وجعلها أكثر تنافسية حتى بالمقارنة بمصادر توليد الطاقة التقليدية التي تستمد من مصادر الوقود الأحفوري، مما سيمهد الطريق لفتح آفاق استثمارية واعدة في قطاع الطاقة النظيفة التي لا تنضب، والتي هي عمود من أعمدة الطاقة الجديدة في العالم. إن مصادر الطاقة المتجددة عندما تكون أكثر فاعلية وابتكاراً يمكن أن توفر مليارات الدراهم سنوياً من الإنفاق الحكومي، عدا عما يمكن أن تعود به على البلاد من منافع صحية وبيئية لا حصر لها، في حين تحافظ أيضاً على الموارد الثمينة المتمثلة بالنفط والغاز. الحضور الكريم، إن الهدر عدو التنمية، ولذلك فإننا نسعى أن نكون مبتكرين في مجال ترشيد استهلاك الطاقة الكهربائية والموارد المائية. واليوم وأكثر من أي وقت مضى نرى ضرورة في ترشيد الاستهلاك، حيث وصل معدل الزيادة السنوية لاستهلاك الماء والكهرباء في دولة الإمارات في ال10 سنوات السابقة بما يعادل 6% سنويا، وهذا الرقم على المقاييس العالمية يعتبر رقما كبيرا. وكما تعلمون فإن خدمات الكهرباء والماء مدعومة بشكل كبير من حكومتنا الرشيدة، وقدرت تكلفة الدعم لجميع مصادر الطاقة في عام 2014 قرابة 35 مليار درهم سنويا، وطموحنا هو ترشيد على الأقل ما يعادل 10% من هذا الرقم سنويا، بواقع 3.5 مليار سنويا من مصروفات الحكومة. ونحن نعمل على خطط لدعم ثقافة الترشيد في الاستهلاك في مختلف المنشآت الحكومية والخاصة، وفي البيوت والمدارس والمساجد، وعلى نشر ثقافة الترشيد بين أفراد المجتمع. الحضور الكريم، إننا نلتقي اليوم في ظل تحولات واضحة في المشهد الاقتصادي العالمي يقودها الانخفاض
في أسعار النفط عالميا بالتزامن مع تباطؤ النمو الاقتصادي في العديد من الدول المؤثرة على خارطة التجارة الدولية، وهي العوامل التي عجلت من تبني العديد من الدول لبرامج إصلاح اقتصادي شامل، وهو ما أكد عليه مرارا صندوق النقد الدولي من خلال مناقشته للعديد من الدول حثه للعديد من الدول بضرورة رفع الدعم أو تقليل الدعم الحكومي عن مختلف السلع التي تنتجها أو تستوردها، وذلك لضمان المزيد من الفاعلية الاقتصادية وتخفيف النفقات الحكومية وما يترتب عليه من تخفيض مستويات التأثير الخارجي على تلك الدول التي ترتبط بواقع الحركة الاقتصادية العالمية. وحيث أن حكومة دولة الامارات العربية المتحدة أثبتت للعالم بأنها دائما سباقة في اتخاذ قرارات وإجراءات وتدابير استراتيجية في مختلف الميادين، بما يصب كنتيجة إيجابية في تعزيز قدراتها التنافسية الاقتصادية. فقد كانت بلادنا الأولى بين دول المنطقة التي تعلن عن قرار تحرير أسعار المشتقات النفطية البترولية ورفع الدعم الحكومي عنها، وهو القرار الذي نال إشادة دولية كبيرة كواحد من أكثر القرارات الداعمة لسياسات السوق الحر والانفتاح الاقتصادي والمنصف كإصلاح اقتصادي كبير. إننا مؤمنون بأن رفع الدعم عن الوقود وتحرير أسعار المشتقات النفطية ستكون له منافع اقتصادية واجتماعية وبيئية على الدولة، وسوف يؤثر إيجابا على المناخ الاستثماري ويعزز من تنافسية بلادنا وتكريس مبادئ السوق الحر، وسيسهم في دعم توجيهات بناء اقتصاد مستدام مبني على قاعدة تنويع وتعزيز مصادر الدخل. ومن جانب آخر فإن القرار الأخير الذي صدر بموجب دراسات أصدرتها وزارة الطاقة جاء تماشيا مع جهود الحكومة الرامية إلى تخفيض معدلات استهلاك الطاقة في إطار الحفاظ على الموارد، إضافة إلى سعي الحكومة إلى ضمان عملية التنمية المستدامة والحفاظ على البيئة بما يحقق حياة أفضل للأجيال القادمة، فضلا عن تحقيق توازن بين التنمية الاجتماعية والاقتصادية. وتلك جميعا عناصر تتماشى مع رؤية الامارات 2021 التي تهدف إلى الحفاظ على الموارد الطبيعية وتنفيذ خطط النمو الأخضر المستدام. السيدات والسادة الحضور، إن قطاع النفط يسهم اليوم بأقل من الثلث في الدخل الوطني لدولة الامارات، وهو الأمر الذي سمح لنا بامتصاص جزء كبير من تأثير تقلبات أسعار النفط العالمية، وذلك نتيجة للنمو الكبير في القطاعات غير النفطية واستمرار مساهمتها الكبيرة في دعم النمو المستدام للدولة. وفي الختام أتمنى من محفلكم هذا الخروج بتوصيات ومقترحات من شأنها إثراء مسيرة الاقتصاد الوطني الذي يعد المحرك الأساسي لنهضة وطننا العزيز. وأود أن أؤكد لكم بأننا جميعا نعمل معكم بروح الفريق الواحد في دعم اقتصادنا الوطني وتطويره والارتقاء بمقوماته بما يعود بالنفع على الوطن والمواطن، ويكرس نجاح المسيرة التنموية الحضارية التي بدأها الرعيل الأول من قادة هذا الوطن، ويكملها اليوم سيدي صاحب السمو الشيخ خليفة بن زايد آل نهيان رئيس الدولة حفظه الله، وأخوانه أصحاب السمو حكام الإمارات. وفقنا الله وإياكم جميعا لخدمة الوطن والمواطن، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشكر معالي وزير الطاقة ضيف شرف دورة الملتقى برأس الخيمة على كلمته الثرية حول الابتكار في قطاع الطاقة.
والآن ننتقل إلى ضيف الدورة الثانية من الملتقى، السيد لاري كيلي، مستشار الابتكار ورئيس مؤسسة دوبلن للابتكار بالولايات المتحدة الأمريكية، لتقديم عرض خاص عن الابتكار وأثره في التنمية الاقتصادية المستدامة. فليتفضل مشكورا. It's a great honor to be invited to be with your excellencies, your highnesses, your ministers. It is a terrific honor to come here and talk to one of the youngest yet mightiest countries in the world in its year of innovation. It interests me, it might amuse some of you to know that I've been studying innovation as a scientist longer than your country has existed. So that is the reason why I think I've been invited to talk to you for 10 minutes about innovation and innovation as a scientist, the kind of ideas, capabilities, technologies that will help you to get innovation to function in a way that is deeply different than what most people think innovation does, and will allow you to achieve the extraordinary ambitions that you're exhibiting as a nation and as a people. This is the problem with innovation in a nutshell. Most people think that it is about changing little things. It is not. It is about having big dreams, bold ideas, and matching those bold ideas with the methods, tools, and techniques that matter. Most people believe things about innovation that are completely not true, that are not grounded in anything whatsoever other than mythology. So the idea, if you are to achieve the extraordinary ambitions that have been articulated by various excellencies and ministers and highnesses in this room this morning, is that you embrace innovation as a science, that you embrace it as a discipline, that you do something beyond just trying to create a steady stream of varied little devices like you see here. The heart of innovation is learning to change the world, learning to do it in a way that is bold, exciting, and inspiring, and the best organizations do that these days in new ways. Let's stay with this idea of light for a moment. What you see here is a Waka Waka. A Waka Waka is an exciting new device. I have one here. When you use it in the right way, it creates light and is doing so all through places like sub-Saharan Africa. Through the world, this simple device now uses the world's most efficient photovoltaic cells to generate in just a single day 160 hours of bright light that allows a student to be able to study at night instead of using a kerosene lamp, which risks her family's life. Every time you buy one of these in a wealthy part of the world, like where I live in Chicago, where you live here in the UAE, the company that developed these with Kickstarter funding gives one away to an indigent family somewhere else in the world. So that's an example of simple innovation, but not the kind of innovation that we want to talk about today. The kind of innovation that we want to talk about today is bold, interesting, and exciting. Innovation, I think we can agree, is happening now at a greater pace, to a greater degree, and in more surprising ways than we have ever seen before in history. Understanding the nature of change, the pattern of change, the degree of change is quite crucial. Most of the change we're able to see easily comes in what's called step function change. Something existed in a certain form before, and then it changes to a different form. When I was a kid, I had a whole bunch of these things. Some of you are probably too young to recognize this technology. This is called a vinyl long-playing album. Recently, one of my adult daughters gave me one and said, "Dad, have you ever heard these before? They have a very warm sound." And I thought, oh my goodness, poor dear. When they changed, of course, to digital forms, being a digital guy, I was quite excited, and I repurchased all of my music in this digital form, and I said, well, that's great, I'm done now. You know what happened to me. Apple reinvented music again, so I bought my entire music collection in the digital MP3 file format. Now that's a non-trivial undertaking because I have 33,000 songs in my personal music collection. And I'm convinced that there's a fairly evil cabal of technologists even now at Apple trying to convince me to buy the next file format that they invent, whatever it's called, an MP3, MP4, MP5. But you know how this changes. And it's extraordinarily important that the leaders in this room, the people in this room with the ambition to change the world, see that what's also changing is not just technology, but business models and service models. So now, instead of buying all my music over again, I simply tell an intelligent service what kind of music I like,
what artists and what genres I like, and I get to listen to it all the time. Other kinds of changes that we notice are really bold and interesting and exciting. These are the kinds of changes that I routinely create. It may interest some of you to know that when you buy an A300, an A303 from Airbus, it doesn't come with engines. I mean, who knew? After you park it for a while, you discover it's more useful with engines, and then you decide to buy some engines. There's only 3 companies in the world that make those, right? Rolls-Royce, General Electric, and Pratt & Whitney. It's been my great honor to create the innovation methods and systems at General Electric over many years. And a few years ago, instead of selling engines, they decided to sell them in a completely different way. They went to the airlines all over the world and said, well, if you insist, you can buy engines from us. But most of you need cash, and most of you should not be in the business of operating engines. We will buy all of your engines back from you and run them at a price per hour. This is the heart of innovation today. More sophisticated value propositions, more sophisticated business models, the ability to solve extraordinarily complicated things and to make it elegant and easy. But as just one example of what's going on here, in the old days, 3 years ago, an engine on an Emiratis plane would throw off 10 megabytes of data per flight segment. Today, it throws off 4 gigabytes of data per flight segment. This is also emblematic of the way in which innovation is now utterly transformed. We have to be prepared to manage not only things and technologies and resources like oil and gas, but to manage the information surrounding it in ways that are extraordinarily complicated and sophisticated. Using these innovations, General Electric now has something like 88% global share of market. Their ambitions are to change the world. They serve 5 sectors of the economy of the world, and in every one of those sectors, like what you're developing here in the Economic Forum, they're developing deep innovation plans. For each of those 5 sectors, their innovations coming over the next few years are going to add at least, for each of 5 sectors, $93 billion in incremental revenues as available innovation spaces. When you think boldly, as you're doing in this region, when you do the biggest, smartest things that the world now needs, you transform the entire world's sense of possibilities in really remarkable ways. So, now I'm not getting a signal. Oh, here we go. All of this is my way of saying that innovation is different than we believe. We think it's about creativity. It's not. It's about discipline. We think it is about coming up with new product ideas. It's not. It's about coming up with some confluence of technologies, business models, service models, experiences, and data management. That's the heart of modern innovation, and I will just distill this in just a couple of minutes into 2 very simple principles that will help your excellencies, your highnesses, the ministers in this room, and ladies and gentlemen everywhere in the region that want to make the year of innovation turn into a decade of